Díomh an appaléróí mé inniu is se Loom. Uirlis tachtrachta físeán madracha is se é. Féitach tú héine hafad scáláin héamh na láimhe deise agus an tábhar a roinnt. Bogábhar agus uirlis thar a bheith practiciúil agus éifiachtach is se Loom a déadfá úsáid sa seomra ranga le daltaí agus cólacathe. Seo tachtracht ón únéir. Na príomhantáistí a bhaineann le Loom atá úsáid agam anois, tafad scáláin fuaime bolgáin camera agus é thar a bheith éifiachtach tuisgur féidir le labhairt sé irid níos tapúla ná clóscríomh. Cumad tar 95 fan géad dábhar físeán seachas 10 fan géad de gná héacs. Sábháiltear, neart ama agus curtar le cumas cumarsáide aig chuine a eicáil. Ní féidir an nummarcha béime a leaga hábhacht go an duine a clistal. Tá Loom Pro curtha fáil againn séir in aisce den Arnáil Oideachais go buin. Conas tá snú, tá gá raibh. Loom a úsáid an mrásálaí nó déadfá bogal ábhar a íslódáil. Má dhéanann tú bog ábhar a íslódáil, clicáilinn tú anseo agus téann tú tríd na gnéithe. Féachid sé mar seo. Clicáil híos agus féitin síú isteach le mo chuntas riomhfuist eisithe ag mo scoil. Seo hanna gin bheanach don bhagarí riomhar a glúine. Cúpla raibh difriúil, scáláin amháin, scáláin agus camera agus é ag tafadai agus camera bháin a úsáid. Úsáidm scáláin amháin. Má clicáilm start recording anseo, a trí adó a héan aiglam. Níl mé chun é sin a thuispaint, tám chun é a thuispaint níos mó sa bhrásálaí iarmhar mar sin sinói mé amachas sin. Rachi mé chuig an mrásálaí Google Chrome agus iarmhar a chuitáil. Clicáilí mé an géad ceann agus cuirigh mé seo le mo bhrásálaí Chrome. Mar sin, cur le Chrome. Cur leis an iarmhar. Bé de chumas tasú ag tafad le clicáil nó go. Denna bhd níos éifiachtúla é. Fécinn tuintear gur chur mé leis an mrásálaí Chrome é. Mar sin tá mé ré chun tasnú ag tafad. Síní isteach le daisnéis ahananta satá eisithe ag do scoil agus ráilim. Déitan é seo thuispaint dímpleacht an seomra ranga mar sin chur a gás dá dúirthaí obair do a bhicléin mar seo agus gran macléin ortha seo á cheola rais. Déitin irí ortha ahris a dhéanamh an obair seachas díreacht an dréach deirigh den obair a chur isteach. Mar sin déad dís clicáil an iarmhar atá taspáinte a gcuin hana chuna é a chuirde de bhrásálaí Chrome. Screen only, start recording. Mar sin tá tú ag clicáil anseo agus é an ahris féitach tú é a eicáil. Seachas mise ag feiceáil an ragra anseo den é a bhíú. Bailach siimplí das é a úsáid. Siomra éachan an físeán anois. Mar sin, cad is féidir lena dhéanamh. Déadfá féachant an bhíseán ag lús níos tapúla, tá ráhanna eile agat, is féidir le dísláán a íslódáil, cóip eile de a dhéanamh agus mar sin de. Gné úsáideach a bhaineann le seo is se pasacail a cruthú má tá díseán príváideach. Déadfá pasacail a cruthú anas gur féidir le daoine brethnúir agus béarthú an pasacail a bheith arólasacha. Is féidir gearthóga a bhainte, fís go bháil scáláin nó screencast a dhéanamh. Dé tá botúna dhéanamh agus tú ag déanamh ahrise nó a caint man bhfuil taithí agat ir agus is féidir cúpla second a bhaint man bhfuil tú sásta. Mas míon lem botúna bhaint atá idir 5 agus 5.5 second bunig mé sin amach. Anois, féitach tú dálisteach de thucrathe nó settings anseo, mar sin más míon leat nótaí tráchta a chur le díseán féitach tú é a chumasú anseo agus a rille. Nuair atá díseán déanta tá tú ag roinnt. Tá cóip á dhéanamh agat le nasc. Má héimisteach sa bhrásálaí an sin, seo tá le feiceáil an ábharcóir. Tá sé anna néata fécinn tú ag luasanna difriúla agus freigartú. Mar sin é Loom app densca chun ranfortíocht na macléin nó cóglacathe a chur chun cinn.